Good morning, I'm Auriol Miller. In fact, good afternoon. I'm Auriol Miller, Director of the IWA. Welcome to the last of our 2021 Media Summit events on what the future holds for S4C. Bore da, Auriol Miller dwi, cyfarwyddwr setliad materion Cymraeg. Croeso I digwyddiad heddiw gydag S4C. For those of you who don't know us, the IWA is Wales's leading independent think tank, with a long track record of shaping debates and influencing change in Wales through policy research and advocacy. Our online and print publications, here's a copy of the latest edition of the Welsh Agenda, which provide platforms for robust comment and debate, as well as our agenda-setting events. We're a membership organisation with members right across the country and much further afield too. We're funded by our members, the events we run ourselves, and independent trusts and foundations. You'll be able to catch up with our previous events on the state of play, skills for the future of the screen sector, and news and journalism in Wales via our website and our podcast channels very soon. We'll also be publishing our 2020 media audit, showing a snapshot of data about the media in Wales prior to COVID-19, as well as our media manifesto, setting out the more active role we think the Welsh Government should be playing in supporting Wales's media. In short, we want to see an ambitious strategy for Wales's creative economy with increased amounts of funding, smartly and transparently invested back into Wales's creative economy. We need to recognise the importance of a healthy creative sector to the civic and democratic role of the wider media. Secondly, we want to see a contestable fund for local news, whether online, in print or on the air, to bolster a vital pillar of our democracy, which the market clearly no longer supports. We recognise the risks and challenges of a government directly supporting news, but we believe the time has come for a conversation about how this can be done in a way which preserves the media's independence. Third, Wales's government and political parties need to be a really clear and strong voice within the UK for modern broadcasting regulation, which addresses the ever-evolving challenges that social media has brought. And finally, a cohesive strategy for future skills in the media sector, one where we're clear what good looks like, improving diversity, security of employment, and meeting the increasing demands for more productions to be made in Wales off the back of our recent successes. We don't intend to design this manifesto ourselves from scratch. We intend to work collaboratively with partners across the creative and media sector to understand how devolved policy can complement the work they're already doing, where the challenges and risks are, and how to overcome them. So today's event and other events last week are about hearing from you and from experts in the sector to inform this ongoing work. Clearly, S4C have a key role to play in all of these ambitions, and I'm delighted to introduce journalist and broadcaster Guto Harri and Owen Evans, Chief Executive of S4C, for this conversation. This is a crucial time for S4C, as from April 2022 onwards, all of its public funding will come from the TV licence fee, and the discussion over the funding settlement for 2022 to 2027 is well underway. As we heard last week, public service broadcasters need to respond to shifts in both who the audiences are and how they consume content. The message was loud and clear that we should be talking about public service media rather than public service broadcasters. I'm interested to hear what this will mean for S4C. Throughout the Q&A, we'll be monitoring the chat room and the Q&A function on Zoom to pass your questions through to Guto. So please do tell us what you want to ask, either in Welsh or in English. We also encourage you obviously to chat and say hello to each other through the chat room too. Guto and Owen, over to you. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn, Auriol, and thank you very much. Extremely civilised to give a clap before your guest speaker has even said anything. That's very generous and a sign of what a civilised organisation the Institute of Welsh Affairs is. Diolch yn fawr iawn I chi gyd am ymuno ni pnawn yma. Diolch I chi am roi'ch amser prin hyd yn oed o dan glo. Mae yna bethau eraill allech chi fod wneud, felly ni'n gwerthfawrogi bod gymaint o bobl yn tiwnio fewn I glywed am Dyfodol ein sianel genedlaethol ni'n Nghymru. Mae'r sianel wedi bod yn agos iawn at ynghalon ni erioed, oedd yn neweddar dad yn un o'r bobl ath i'r carchar yn y 70au ymgyrchu dros y sianel, a mae'r sianel erbyn yn wrth gwrs bron yn 20 mlwydd oed. Mae yna wastad cyfnodau arwyddocaol wedi bod, cyfnodau mae bobl yn gweud sydd yn allweddol ac yn anodd,
ond wy'n credu o dan unrhyw ddiffiniad yn bod ni mewn oes gyffroes, ond heriol i ddarlledu yn gyffredinol ac i ddarlledu Cymraeg yn arbennig, lle mae yna lot o heriau, ond mae yna lot o gyfleon hefyd. Felly dwi'n edrych mlaen i glywed gan Owen Evans. O'n i ar fwrdd ar awdurdod S4C pan benodon ni Owen, sydd ddim yn golygu bod fi'n mynd i o reidrwydd pyd o gweud dim byd cas wrtho fe, ond o'n i'n amlwg yn credu bod e'n ddewis da i fod yn Brif Weithredwr. Mae nawr dros 2 mlynedd i fewn i'r swydd. Owen, fel i chi'n gwybod, siwr o fod efo cefndir ym myd llywodraeth, lle oedd e'n llwyddiannus iawn yn y gwasanaeth sifil ac yn un o'r gweision sifil pwysica, dop yr rhestr mwy neu lai yng Nghymru, ond hefyd wedi bod yn y sector breifat ac mewn llawer maes yn y byd yna, felly edrych mlaen i glywed ganddo fe. Y setliad ariannol yn un beth i'w drafod yn amlwg, newidiadau ym myd technoleg, newidiadau ym matrymau gwylio, newidiadau yn natur cynulleidfaoedd a newidiadau yn natur Cymru. Lot o bethau i fynd ar ei hôl nhw. Ond dwi'n credu Owen bod e'n iawn i ni ddechrau gyda'r peth mae i ni gyd methu osgoi siarad amdano fe'n anffodus, y clo, yr lockdown, Covid, y flwyddyn diwethaf yma, cyfnod caled dros ben, ond cyfnod creadigol iawn mewn llawer maes. Ydy wedi bod yn gyfnod llwyddiannus, os allai ddefnyddio'r gair yn benodol felly i S4C? Wel, gyntaf, mae dibynnu beth ti'n meddwl trwy llwyddiant. Mae wedi bod yn blwyddyn anodd i bawb. Os yna neb yn dweud bod wedi bod yn blwyddyn bysau pawb wedi mwynhau. Ond fi'n credu mae'n angen, mae pobl yn gweld beth sy'n bosib. Pan symudion i'r egin 2 flynedd yn ôl, nes i dros newid y ffordd dyn ni'n gweithio i fod yn gorff hyblyg yn gweithio dros priniaduron a bethau fel ni. Felly, oedd e'n dda pan dath y clo mewn, hanes i pawb gatre cyn i'r clo dod mewn, achos o'n i moyn yn gwneud siŵr bod pawb yn saff. Felly'n weithredol, wrth gwrs, mae sicrhau bod y signal yn mynd allan yn bwysig, wnaethon ni. Ond mae'n lot o bethau yn gyntaf yn fewnol o fewn y staff ac yn allanol o gwmpas y sector. O gwmpas y staff, nes i'r fath o bethau mae pawb yn gwneud, gwella cyfathrebu, penderfyniadau yn syth i bopeth. Ond hefyd, setio lan pwyllgor adloniant, sicrhau bod iechyd meddwl pobl yn cadw yn dda, a really cael disgwrs efo sut o'n i'n gwneud efo y staff. Ond yn allanol, y 2 beth, yn gyntaf, fi'n credu y penderfyniad reit o'r dechrau oedd mynd allan y gynulleidfa i weid bod ni yma i chi. A cael y perthynas, mae S4C yn gallu gael ei gymunedau ni i ddweud, dyn ni yma, dyn ni eisiau trafod, dyn ni eisiau deall sut ych chi'n teimlo, beth ych chi angen o'n ni. A dyma rôl PSB neu Public Media Broadcaster go iawn fi'n credu. So ethon ni o cael sesiynau yn cartrefi, mae'n siŵr bod ti wedi bod i sawl nhw. Neuaddau tre, ble ti'n cael 80 o bobl i drafod y sianel, i wneud pethau fel Facebook Lives. Nath i ddechrau wneud Facebook Lives ym mis Mawrth. A fel arfer, 10,000 o bobl yn gwylio ar hynna, sydd wedi bod yn arwydd y cawl, really, mae trafodaeth dyn ni wedi cael. A trwy'r sesiynau ni, wnaethon ni actually comisiynu stwff. Un o sesiynau gyntaf glywon ni, oedd rhywun o gyfyrddin yn weid bod nhw wrth gwrs yn ffili mynd i capeli ar bord i Sul, ffain o fewn pythefnos o dan i oedfa di Sul. So just i siampl fel dyn ni wedi gwrando ar y gynulleidfa, wedi dewis box sets a bethau fel ni, mynd mlaen ar clic, ond really gobeithio wedi tynnu perthynas lot yn agosach i ni. Ond y peth arall falle oedd yn bwysig, oeddwn ni'n gallu gweld reit o'r dechrau, mae S4C wrth graidd y diwydiant yng Nghymru. S4C, mae yna ymchwil wedi dangos, ni sy'n cadw'r sector i fynd yn ystod y flwyddyn. Dyn ni'n cael y productions mawr yma sy'n dod mewn a mas, ond ni sy'n cadw popeth i fynd yn ystod y flwyddyn. A cofiwch y dyddiau dywyll pan dath y clo gyntaf mewn, oedd rhan fwy o'r sector yn becso sut ni'n mynd i barhau, sut ni'n mynd i byw trwy hwn fel diwydiant. A felly dyna un o'r pethau wnaethon ni'n gyflym iawn reit o'r dechrau, oedd lonsio round comisiynu o fewn 2 wythnos o'r clo dod mewn. Yn gyntaf, oedd lot o stwff yn stopio, chreion yn stopio, dramau yn stopio, lot o'r rhaglenion i'n ffilmio yn stopi. Felly oedd yn annog i ni, mae rhaid i fynd allan a creu rhywbeth o defnydd newydd o gynnwys i ni ddarlledu. A dath pethau da mas o hynna, fel sgwrs dan Lloer a bethau fel ni. Ond hefyd, o'n i'n meddwl bod oedd e'n bwysig iawn i ni fynd allan i ddangos, we're here, we're open for business,
a bod ni'n mynd i bwmpio cash mewn yr economi, sicrhau bod cwmnïau'n gallu parhau i weithio, i sicrhau bod pobl yn cael eu talu, a bod rhyw bwrlwm dal yn digwydd. Nawr, hwnna ddim yn hawdd, a licen ni ddiolch i'r sector a'n partneriaid ni gyd am beth nathon ni gadw pethau i fynd. Faint o ergyd oedd i Owen i golli pethau fel chwaraeon sydd yn asgwrn cefn i'r sianel gyffredinol, oedd yn asgwrn cefn i gyrhaeddiad, y digwyddiadau mawr, yr eisteddfodau, yr gwyliau yna sydd unwaith eto'n dod mewn y cynulleidfaoedd mawr a weithiau rhai anusgwyl, ag i gael yr ergyd yna i drama ar ôl gweithio mor galed dros 2 blynedd i drio adfer drama fel rhywbeth sydd yn rhoi S4C ar y map. Oedd e'n glec, sy'n ymheth am ni. Mae rhaid ti edrych ar gweld beth allan ni wneud yn lle. Felly ble oedd dim dramau, gen i pecynnu, stwff ti wedi digwydd yn dramau. Fi siwr mae pawb di anghofio yn hyn, a am 4 mis ar sianel S4C, nath Cymru ddim colli gêm. Achos na gyd yn wneud o darlledu gemau ble o'n i wedi ennill dros y blynyddoedd diwetha. Ond fe gath ergyd mawr wrth gwrs y cyhoeddiad. Ond o ti'n gofyn ti llwyddiant gyda fach. Un o'r bysau'r llwyddiant yn amlwg yw faint o bobl sy'n gwylio S4C, faint o bobl sydd yn cyrraedd ni dros y Deyrnas Unedig. Dros y cyfnod, dros y flwyddyn diwetha, mae oriau brig ni wedi mynd i fyny, a mae cyrheiddiad ni o gwmpas ble oedd y llynedd. So os ti'n meddwl bod creuon sy'n tueddu i ymestyn cyrheiddiad ni, heb y gyd o'r creuon sy'n wedi colli, mae cyrheiddiad S4C wedi dal lan dros y flwyddyn. Ond falle hanner y stori hwnna, un o'r pethau sydd wedi tyfu yn aruthrol dros y flwyddyn diwetha yw'r byd digidol. Mis diwetha, gathon ni'r mis goreroed i pobl yn gwylio ni dros Facebook. Mae clic wedi mynd lan 50% dros y flwyddyn diwetha mewn pobl sy'n gwylio rhaglenni fyna. Hansh yn gwasanaeth ieuenctid ni. Mis Mawrth diwetha, gathon ni dros 1 miliwn o bobl yn gwylio am y tro cyntaf erioed. Felly mae'r digidol wedi bod yn tyfu a tyfu, a mae pethau fel mewn gyfnodi clic sydd yn bwysig i ni ddeall pwy sy'n gwylio, beth yw penderfyniadau nhw, sut allan ni wella'r ffordd dyn ni darparu. Ath hwnna o dros 100,000 o bobl wedi mewn gofrestio dechrau'r cyfnod, lan i 180,000 nawr. Felly mae'n rhywfaint allan ni ddangos y llwyddiant. I fi falle peth dwi'n mwy balch am y ti yw bod ni wedi gwella'r perthynas rhag yn y lleidfa. Dyn ni wedi gwrando, dyn ni really trio meddwl sut allan ni fod yma i nhw. Lot o gwmnïau wrth gwrs wedi cael ei gorfodi i chwildroi i darpariaeth digidol nhw. Rhywbeth fydde falle wedi cymryd 10 neu fwy o'r blaen. Mae Covid wedi creu strategaeth ddigidol mewn lot o gwmnïau dros nos achos oedd gorfodaeth. Oes na ormod y gysur yn yr hyn i chi'n weid o'r gynulleidfa grem achos yn y diwedd, os yw pawb wedi cloi lan a ddim yn cael mynd mas i gymdeithasu a mae'n o'r ac yn dywyll mas fyna, ond ydy hwnna'n creu cynulleidfa lot haws i'w chyrraedd, ac felly mae yna lai i'w ddathlu a mwy ddisgwyl ohonoch chi mewn amgylchiadau fel yna. Mae fe a diwedd hefyd rwy'n pryd. Mae fe, wrth gwrs, mae nosweithi glib tywyll, mae'n rhywbeth i ddarlledwr. Cos mae pobl yn tueddu fod adre yn gwylio. Ond wrth gwrs, un o'r pethau ti'n wedi gweld yn y blynyddoedd diwethaf yw'r gystadleuaeth sydd yn dod. Mae rhaid i gystadlu yn erbyn. Felly mae S4C, Netflix, Amazon Prime, etc. Mae pawb wedi upio'u gêm nhw. Felly o'n i'n gwneud focus group oedd yma yn gwrando ar pobl 25 i 45. A mae pobl yma yn deil am yn Netflix ar y nos ac yn just pori. Ac yn just gwylio beth bynnag bod nhw'n moyn gweld. A mae 2 beth yn cael ei wedi shiftio'n gyflymach na beth sy'n ni'n disgwyl yn ystod Covid. Yn gyntaf, y cystadleuaeth efo'r S4C. Mae pobl eisiau diddanu, mae'n moyn gweld adloniant, dramau, ffilmiau, pethau fel ni. Mae'r S4C yn gwneud yn dda iawn fyna. Ond hefyd mae tyfiad mewn UGC, User-Generated Content, y fath o stwff ti'n gweld dros YouTube. Mae hwnna wedi tyfu hefyd. Felly'r un o pegwm yda ni S4C yn pori mewn i pwy sy'n gwylio S4C, ac o'r arall mae'r YouTube yn dechrau bwydo mewn yn enwedig efo pobl ifanc. A mae rhaid i S4C gystadlu yn erbyn y ddau i sicrhau bod y holl gynulleidfa yn meddwl bod yna rhyw bwrpas i ni. Ac ydy S4C yn dal i thir lle mae'r gynulleidfa arni nawr o ran niferoedd ac o ran cyfeiriad twf neu crybachu? Tyfu, fi'n credu ni yw'r unig darlledwr cyhoeddus yn y Deyrnas Unedig dros y 2 flynedd diwetha sydd wedi gweld y niferoedd y pobl yn gwylio yn tyfu.
So mae hwnna'n ffantastig. I feddwl mae cyllid ni'n cael, mae hwnna'n absolutely ffantastig. Ond falle y dyfodol, y peth pwysicaf, dyn ni'n gweld tyfiant erythrol yn y gwasanaethau digidol dyn ni wedi bod yn cynnig. Ond bys ni wedi dyma'r dechrau. Dyn ni wedi bod wrthi nawr o fryd dros 3 mlynedd, ond mae yna lot mwy i ddod, achos mae rhaid ni sicrhau bod S4C yn mynd i wneud y job gaethon ni greu amdan, sef sicrhau bod y iaith Gymraeg yn parhau, a felly mae'r pobl ifanc a'r pobl oedran falle ni yn bwysig, ond wrth gwrs bys ni byth yn cofio am y gynulleidfa hun na thymladd dros S4C, a mae rhaid ni wneud gwasanaeth i nhw hefyd. Ie, pan bod arlywydd newydd yr un o daleithiau yn dechrau swydd yn 78 oed, mae'n neud i hyd yn oed bobl fel chi a fi fod yn gymharol ifancach fel yna. Mae lot wedi newid ers dechrau'r 80au, yn does sianel oedd hi bryd hynny mewn byd llai cystadleuol. Sut chi'n meddwl am S4C nawr? I ba raddau mae hi'n sianel, i ba raddau i chi jyst yn gomisiynydd cynnwys ar gyfer gwahanol lwyfannau? Ac os da, neu am faint fwy ma'n y ddyfodol iddi fel sianel linear os liciwch chi? Wel, yn gyntaf, mi fydd mae pawb, fel radio, mae pawb wedi dweud bod y sianel luniau yn mynd i diflannu o fewn y 5 mlynedd nesaf. Dyw e ddim. Mae pobl dal yn mynd i ddefnyddio sianel fawr, ond fydd y ffordd mae pobl yn defnyddio sianel yn wahanol. Be ni wedi gweld yn ystod lockdown, mae llai a llai o pobl yn gwylio sianel, mwy yn gwylio trwy clic neu catch-up o bethau fel ni iPlayer, wrth gwrs. A mae hwnna'n mynd i gario ymlaen, a felly mae canran y bobl sy'n gwylio sianel llinol yn mynd i gostwng pob blwyddyn yn gyfeir am y blynyddoedd nesaf. Ond ble mae'r pobl yma'n mynd? Y peth yw sicrhau bod nhw yn mynd at cynnwys ni, a felly mae hwnna'n meddwl ambell waith comisiynu cynnwys o ffurf wahanol, mewn genres wahanol, i chi ddeall, os ydych chi ddim yn mynd fyna, pa fath o bethau ydych chi eisiau gwylio? Felly mae dramau yn mynd yn mwy bwysig, mae ffilmiau yn bosib yn mynd yn mwy bwysig. Ond hefyd mae'r stwff dyn ni wedi treialu, wedi llwyddo fod short form o bethau fel ni wedi gweithio i ni. Felly, bydd y sianel llinol dal yn bwysig i ni. Falle mwy fel shop window a rhywbeth i rhaglenni fyw. Ond bydd mwy a mwy a mwy o marchnata a negeseuon o gwmpas trio shiftio pobl i wylio trwy clic, i wylio trwy iPlayer, i wylio trwy llwyfannau newydd, Facebook ac yn y blaen. A hyd yn oed y siampl TikTok. Nawr, dyn ni cael tua 50,000 o bobl yn gwylio cynnwys ni dros TikTok bob mis. So, chi wedi clywed fi'n weid e'n breifat mewn cyfarfodydd ar awdurdod slaw'r dydd, lle wedyn gyhoeddus nawr, ond pam dal i fesur yn y ffordd mwyaf hynafol yma, trwy focsys mewn faint bynnag o dau, gewch chi weithio ni faint o dau maen nhw'n dda fe nawr, cynulleidfaoedd sydd wedyn yn cofrestru weithiau fel yn llythrenol, fel sy'n neb yn gwylio, mae wedi gwneud difrod ofnadw i enw da'r sianel, mae'n dal bobl yn ôl rhaid eisiau i chefnogi iddyn neu hariannu hi, pam na gych chi roi'r gorau'r mesuriadau hynafol yna? Wel, gyntaf, dwi'n cofio'r ffwbri o gwmpas y ffaith oedd neb yn gwylio rhaglenni S4C. Mae pethau wedi symud ymlaen, mae dan ni perthynas fel pobl fel Sky, Virgin ac yn y blaen nawr, sydd yn dangos mae yna pobl yn gwylio pob rhaglen. So mae'r zero na glywon ni blynyddoedd maith yn ôl. Dyw jyst ddim yn wir. Ond faint o not sydd na ni sôn am ffigurau dwbl, trebl, 4, 5, 6? Mae'n dibynnu pa rhaglen. Ond beth mae fe'n neud yw atgyfnerthu dy bwynt i, sef mae bab yn strategol, dyw jyst ddim yn gweithio. Mae'r sampl mor fach, dyw jyst ddim yn gweithio. Yr unig rheswm, bys ni'n onest nawr, yw dyn ni defnyddio bab yw wrth gwrs dyn ni yn codi tua 1 miliwn o bunnau y flwyddyn trwy hysbysebu ar y sianel. A mae hwnna'n bwysig i sianel bach fel ni yn amlwg. Ond trwy bab wrth gwrs mae'r pobl sy'n hysbysebu yn defnyddio'r gwasanaeth. Nawr, yn y dyfodol, bydd diminishing returns o'r buddsoddiad na yn bab. Felly dwi yn gweld cyfnod yn y blynyddoedd i ddod, ble falle byddwn ni'n symud o bab yn bosib iawn i edrych ar y fath o mesuriadau sydd dyn ni o gwmpas digidol, o gwmpas cyhoeddiad digidol o bethau fel ni. Mae lot o'r twf yna digidol yn dod o tu hwnt i ffiniau daearyddol Cymru, yn dyn nhw. Maen nhw'n dod o bobl fel fi'n gwylio o Lundain, ond ar draws y byd. Ydy hwnna wedi eich annog chi feddwl am y sianel mewn ffordd wahanol llai felly ni'n cynulleidfaoedd traddodiadol yn eistedd yn ei cartrefi mewn pentrefi sylfaenol Gymreig i feddwl am yr Cymru alltid yma draws y byd sydd yn magu plant falle eisiau defnyddio sianel i hwnna?
Achos dyn ni yn meddwl bod ti sut i drosglwyddo, sut i fachnatau'r pobl yma. Welon ni mwy o tyfiant dros y Denes Unedig ac yng Nghymru dros y tanwydd diwethaf, sydd ddim yn anhygoel. Ond mae ddim yn ôl i be maen nhw'n gwylio pam dyn nhw'n dod nôl i S4C. Ac yn aml iawn, mae fe'n temptasiwn i ni fynd yn bydol efo'n cynnwys ni. Ond diwedd y geiniog yw mae pobl eisiau gweld rhaglenni sydd wedi i setlio yng Nghymru a gwmpas pobl Cymraeg. Falle bod pobl Cymraeg sydd wedi symud o Cymru yn gwneud pethau, ond ar y cyfan, storiau, dramau, adloniant sydd wedi sylfaenu ar Cymreigdod. Felly, newn ni byth symud o ni, ond mae ffaith bod ni yn gallu nawr mynd allan i'r gynulleidfa byd-eang i wylio be dyn ni'n neud. Mae fe'n bwysig, mae fe'n gret. A mae fe hefyd wedi wneud ni feddwl, dyn ni dal yn comisiynu yn gymunedau ni. Ond wrth gwrs mae gymunedau ni nawr yn ffisegol, yn byw yng Nghymru neu beth bynnag, ond hefyd yn digidol y ddiaspora yma sy'n byw dros y byd a sy'n eisiau ffindio mas beth sy'n digwydd yng Nghymru. Ydych chi ddigon uchelgeisiol yn y maes yna? Dwi'n bod mae yna raglenni sydd wedi comisiynu'n Gymraeg, rhai wedyn wedi mynd mlaen i fod yn llwyddiannau mawr ar y rhwydweithiau Saesnig fan hyn. Rhai cyfesu, un byw celwydd enghraifft, o'n i'n mwynhau achos oedd un rhywbeth gwleidyddol wedi gwerthu i'r Unol Daleithiau. Thriller gwleidyddol wedi gwerthu i'r lle roddodd House of Cards i ni. Mae hwnna bron fel gwerthu i fyny ISQ. Ond ydych chi'n ddigon uchelgeisiol o ran y potensial sydd yna yn y sector greadigol sydd yn gwneud pethau trwy gyfrwng y Gymraeg i'w gwerthu nhw yn egniol ac yn uchelgeisiol mwyn codi arian yn ogystal ar y sianel ar y map? Gobeithio. Wastad yn meddwl allan gwneud mwy, ond llynedd, blwyddyn cyn ni pan ni'n gallu gwneud pethau fel hyn, fe wnaethon ni lawnsio S4C Originals. Nawr, be ni wedi syffro tipyn bach yn y gorffennol yw, dyn ni partneri efo pobl fel y BBC neu pwy bynnag, ond y problem yw, mae S4C fel brand mor fach i gymryd brandiau nhw, dyn ni'n cael ein boddi yn hyn. Felly, wnaethon ni launcho S4C Originals 2 flynedd yn ôl yn gynhadledd yn MIP yn Cannes. A pwrpas hynny oedd yn union beth o ti'n weid, oedd actually cael y neges allan, dyma'r cynnyrch sy'n dod o Gymru. A mae wedi bod yn gret i weld eleni, gaethon ni gyfresu gyntaf ni ar Amazon Prime, 47 copa ar gefn y ddraig. Dyn ni'n gobeithio fydd newyddion da o gwmpas pethau fel ni yn dod o fewn yr wythnosau nesaf o gwmpas cwpl o gyfresu eraill. Ond dyn ni wedi gwerthu fformat S4C nawr i Channel 4, i Channel 5, dyn ni wedi gwerthu cynnyrch i BBC. Dyn ni dechrau, a wedi bod i fod yn deg dros y blynyddoedd diwethaf, magu reputation dros y byd sydd yn meddwl bod pobl yn deall. O'n i yn Cannes, dyddiau pan ni'n gallu mynd i Cannes, blwyddyn a hanner yn ôl. Cael pryd o fwyd yn y nos, chat efo cwpl o bobl yn ystyr bwys ni. O'n nhw ddim yn gwybod beth o'n i'n neud. Nathon nhw gofyn ble o'n i a weles i o'n i o Gymru. Fel arfer ti'n clywed, John Toshak neu Shirley Bassey neu Tom Jones. Ond nathon nhw dweud, Craith, bang, that's Wales, isn't it? Ac am y tro gyntaf, oedd y pobl yma ddim yn gweithio yn teledu. Ond o'n i'n falch iawn i glywed bod pobl actually yn gallu gweld bod S4C efo rôl yn mynd â cymryd mas i'r byd a dangos pa mor dda ni a bethau. Chi'n credu bod bobl yn sylweddoli hynna, achos ni wedi clywed gymaint o gwau ag angen mwy neu lai ynglyn â bod y gystadleuaeth i mynd mor ffyrnig ar draws y byd. Ac eto, os chi'n edrych ar rhywbeth o Netflix, be mae'n ddangos yw gallwch chi wneud rhaglen ynglyn â bunch o ddynion tew chwyslyd mewn hen dre hyll, mewn lle diw'r rhan fwyaf gynulleidfa byth yn mynd i weld â hi yn lladd ei gilydd, galw e'n nacos a'i werthu dros y byd i gyd. Felly os allwch chi wneud hynna, mae bobl yn eistedd yng Nghymru ac yn Llundain yn gwylio hwn trwy gyfrwng y Sbaeneg, a rhan fwyaf nhw ddim yn da Sbaeneg, mae hwnna wedi agor drysau ddarlledu Cymraeg nad oedd ddim yn bod 10 mlynedd yn ôl. Oedd neb yn gallu dychmygu gwylio rhywbeth, os nag oedd yn eithriadol gyda'i isdeitle. Ydy bobl wedi sylweddoli, chi'n credu, yr cyfleon sydd yna, a does na ddim unrhyw reswm hyd y gwela i, pam na allai Cymru fod wneud cystal â unrhyw le arall yn y byd mewn hinsawdd darlledu fel yna? Na, mae'n cytuno. Dwi'n mae cyllid wastad yn eisiau pethau fel hyn, ond dyn ni wedi... Ond mae'n ffordd i cyllid fewn yn dweud, achos mae pocedi dyfnion gen yr cwmnïau newydd yma. Pocedi lot mwy dwfn na'r cwmnïau traddodiadol fan hyn, hyd yn oed corfforaeth fawr fel y BBC. Os.
Na fi'n credu, ers i pethau, yn wedi y Scandis, nhw sydd wedi newid lot o stwff, ond wrth gwrs mae Netflix wedi pigo fel an nawr. Mae fe'n lyflu i weld bod rhai o'r dramau noir dyn ni wedi cynhyrchu wedi gwerthu'r Scandis, sydd yn dangos bod ni'n gallu gwneud pethau cystal â nhw. Ond fi'n credu mae'r un o sesiynau o'n i'n moyn trio wneud yn y gwyl y teledu yn Caeredin oedd rhywbeth o beth i sut mae iaith ddim mor bwysig nawr i'r pryniannau bydol yma. A fi'n credu mae yna mwy a mwy o siawns, a dyna pam wnaethon ni'n launchio S4C Originals yn Cannes, i ddangos bod cynnyrch Cymreig o safon ac llon cystal o lot o stwff sy'n cael ei gynnyrchu mas yna. Felly mae storiau da dyn ni weid. Un o'r pethau mae S4C yn gallu gwneud ar rhan y sector, ond hefyd ar rhan o wlad, yw rhoi rhywbeth arwydd y cad i weithio fel yna. Dyn ni hefyd wedi bod yn gweithio fo Alba yn yr Alban a TG Cyhar yn Iwerddon, i ddod at ein gilydd yn y ffordd mae lot o'r gwledydd Sgandinefiaidd fel esiampl yn wneud, fel bod ni yn gallu cael mwy o pwyslais ar cynnwys Geltaidd, a falle defnyddio'n gilydd i ddangos mwy a mwy o beth yw'r talent sydd efo ni. Nawr, mae hwn i gyd yn codi'r hen gwestiwn a sydd yn mynd rownd mewn cylchoedd a wastod yn dod nhw hôl ac yn gyr pen i bob Prif Weithredwr ag awdurdod yr cwestiwn yna o ariannu'r gwasanaeth. I chi wedi dechrau'r trafodaethau, wedi gweld llythyron sydd wedi mynd nôl a blaen. Beth yw'ch disgwyliadau chi? Ydych chi'n disgwyl crebachu mawr? Ydych chi'n disgwyl rhyw fath o barhad o drefn bresennol? Neu chi yn mynd i fewn i ddadlau dros fwy arian yn y trafodaethau yma? Un o'r pethau oedd yn eitha dadleuol pan nes i mewn i S4C oedd dweud bod fi ddim yn mynd i ofyn am mwy o cash. Ac ar y pryd ges i barnau am ni. Ond y rheswm weddus i ni oedd y perthynas rhwngthon ni a Llywodraeth yn Llundain ar y pryd yn meddwl dim pwynt. Na gyd o'n nhw'n disgwyl i ni oedd fynd lan i Llundain efo'n cep allan a gofyn am mwy o pres. A beth o'n i eisiau wneud oedd trawsnewid y perthynas i efo'n gwleidyddion, ond efo'r swyddogion hefyd, fel bod nhw'n deall bod ni yn gwneud pethau da a bod ni'n gallu ymdopi, ond fi allan yn gwneud mwy. Nawr, wrth i ni feddwl bod i'r byd newydd a beth dyn ni wedi bod yn gwneud dros y blynyddoedd, dyn ni yn troi o fath o legacy broadcaster i fod nawr yn public sector media. Dyn ni yn go iawn yn gwneud hyn. Ond fi ddim yn siŵr faint o bobl welodd beth mae Mark Thompson wedi weid a beth i trawsnewid yn New York Times. Am bob bint oedd e'n gwario'r cynnwys trwy newyddiadurwyr, oedd e'n gwario 2 bint ar yr offer technegol, y llwyfannau, a pethau fel ni oedd angen wneud. Felly, y tro yma, mi fyddwn ni'n uchelgeisio, mi fyddwn ni'n dadlau am mwy o arian, achos fi'n credu, bod, wrth gwrs, byddwn ni'n ailblaenoriaethu'r gwariant i ni'n wneud presennol, mae yna siawns fi'n credu i ni really buddsoddi a really tyfu mewn i'r byd digidol yn y blynyddoedd i ddod. Ac wrth gwrs, beth sy'n hollol wahanol yw, dyn ni'n cael ein ariannu trwy ffidrwydd yn y gyfan gwbl o 2022 ymlaen. Ond y peth pwysig yw, mae cytundeb yn 5 mlynedd, ble hyd yn hyn, dyn ni wedi bod yn dadlau pob blwyddyn am ein cyllid yn y flwyddyn nesaf. Dwi'n eitha prowd ers fi wedi bod yn S4C, dyn ni heb gael ein torri o gwbl, ond mae hwn yn cam nesaf nawr. I ni ddangos i DCMS, i ni ddangos i'r gwleidyddion, efo'n partneriaid ni gyd, bod na syniadau dyn ni, mae uchelgais gen ni, ond hefyd mae dan ni'r sgiliau i actually weithredu pethau. I chi'n poeni bod chi'n mynd i gael eich traflyncu yn y pen draw gan y BBC? Os yw'r arian yn dod gan y BBC, mae lot o gynulleidfa yn dod o'r BBC iPlayer, i chi wneud yr trafodaethau yma nawr yn gyfochrol gyda'r trafodaethau'r BBC. Os yna berygl yn y pen draw, mae rhyw fath o is-gangen o'r gorfforaeth fawr Brydeinig fydd S4C? Na, i fod yn deg o gwleidyddion, o bob wlad, mae pawb yn deall pa mor bwysig mae ffaith bod S4C yn annibynnol ac yn rhoi llais wahanol. Ni yw'r unig darlledwr gyhoeddus Cymreig am diwedd dydd. A fi'n credu mae cadw rhyw fath o lais unigryw Gymreig yn bwysig iawn. I fod yn deg, mae'r gwleidyddion dwi wedi bod yn delio efo yn gallu gweld bod does dim dadlau o gwmpas annibyniaeth S4C. A fel wnes i sôn jyst nawr, yn y trafodaeth o gwmpas y cyllid yn y blynyddoedd i ddod, un o'r pethau ni'n becso beth yw bys ni rhyw fath o subset o beth oedd yn cael ei trafod o'r BBC. A gathon ni cadarnhad o DCMS rhai misoedd yn ôl, na mae'r broses trafod S4C gwbl ar wahân i'r broses trafod y BBC, a fi'n credu dyle fel ddylse fe fod.
Reit, Owen, mae cwpl o gwestiynau'n dod mewn gen y gynulleidfa. Cwestiwn gan Owen Williams. Pe bai S4C cael ei sefydlu am y tro cyntaf heddi, sut fydde hwnna'n edrych? Beth allwn ni ddysgu o hynna? Fi'n credu, cwestiwn ni'n gofyn i hynny, actually. Be ysdyn ni yw, dyn ni'n neud yn dda iawn efo'r gynulleidfa hun, y gynulleidfa hanesyddol oedd yn gwylio S4C. Nawr, mae hwnna'n meddwl i'r pobl o 65 plus, fel mae BBC a pobl fel ni, mae'r canran y bobl sy'n gwylio ni'n ei oedran yna'n tueddu i fod yn uchel iawn. Un o'r pethau dwi wedi bod yn neud ymchwil mewn yn y flwyddyn diwethaf yw, mae rhaid ni cofio mae pwrpas S4C yw sicrhau bod y iaith Gymraeg yn ffynnu. Nawr mae patrymau iaith y wlad yma yn newid. Mae'r canran y bobl sy'n byw mewn tai sydd yn gwylio ond S4C, achos mae pawb yn y tŷ yn siarad Cymraeg, mae hynny'n mynd yn llai a llai. A ble mae'r tyfiant mwyaf yw pobl sy'n byw mewn cartrefi, ble mae un person yn siarad Cymraeg, a falle plant, ond mae yna real gymysgedd y iaith. A un o'r heriau mawr i S4C yw bod ni'n gallu symud i'r fath o cynnwys mae pobl yma yn gwylio, sy'n tueddu fod o catch-up, a ddim yn llinol. Ond y problem sydd ni, wel dim yn broblem, ond mae jyst rhywbeth yn ei feddwl beth yw, achos yn y hanesyddol gaethon ni greu i ddarlledu ar sianel llinol yn unig, mae lot o bobl nawr yn disgwyl y fath o wasanaeth dyn ni wedi bod yn rhoi dros y degawdau diwethaf. Ac mae fe'n elwig wrth i ni, falle newn ni geisio mwy o arian, ond ddim yn siŵr os gewn ni ddigon, mae fe'n elwig fydd llai o arian, llai o fuddsoddiad yn y sianel llinol, fydd y dal yn bwysig, a mwy o'r cylliad ac anoddau yn mynd i ddenu'r gynulleidfaoedd yma, mae'n rhaid ni sicrhau bod ni'n bachu fel bod y iaith yn rhai. Felly, i gwestiwn Owain, y cwestiwn mawr i ni, a cwestiwn mae S4C wedi bod yn trio ymladd dros y 10 mlynedd diwethaf yw sut dyn ni'n bacio'r ddau geffyl a cadw pawb yn hapus. Dyna wastad y challenge yw cadw pawb yn hapus. A fi'n credu, mae rhaid i fod yn glir ble mae targedau ni am y flynyddoedd i ddod i dyfu'r farchnad yma o'r pobl sy'n byw yn y tai yma sydd efo sawl iaith. Ond gymaint y gallu ni wrth gwrs sicrhau bod rhywfaint yn ei gynnig i'r gwylio craidd hefyd. Felly mae yna fwy o gwestiynau fan hyn. O'n i'n bach wrth ei gan o'ch chi'n sôn am bacio dau geffyl. Ydy S4C mewn sefyllfa lle mae arian yn bryn, weithau'n gwastraffu ar wneud pethau sydd yn cael ei gwneud fel arall? Fyddech chi'n gallu dadlau bod ddim angen clic achos bod ganddoch chi'r iPlayer i chi ar fi'n sefydlu gwasanaeth newyddion yn S4C, bod pethau felly'n bod yn y BBC ag ITV ag mewn llefydd eraill yn Cymru. Os na arian yn cael ei wastraffu ar ddeuoliaeth falle mewn rhai llefydd? OK, na ddelio'r ddau o wahan os allai. Dwi o Ceredigion, dwi'n garcus iawn o beth i be ni'n gwario cash yno. Dyn ni'n cael trafodaeth mawr o gwmpas iPlayer. Mae iPlayer yn gwasanaeth da, mae fe'n neud jobyn mawr i ni, lot o bobl yn gwylio S4C trwy iPlayer. Ond y problem gewn ni efo iPlayer, sydd yn bwysig yn y dyfodol, yw dyn ni ddim yn cael y data craidd o pwy sy'n gwylio. Nawr, un o'r rhesymau nes i fuddsoddi yn gwella'r gwasanaeth clic a rhoi mwy o cynnwys ar clic, yw mae'r data dwi'n gallu cysglu o clic yn meddwl yn gyntaf, dwi'n deall mae pobl yn gwylio, be maen nhw'n licio. Yn ail, pa fath o rhaglenni maen nhw'n hefyd yn gwylio, fel allai fachnata yn well un wrth un i nhw yn hytrach na jyst rhoi pethau mas i'r miloedd. A fi'n credu mae'r perthynas un wrth un yna efo'r gwyliwr yn mynd i fod yn holl bwysig yn y dyfodol os dyn ni'n mynd i ddenu nhw at rhaglenni ni. Felly i ni, mae'r ffaith bod iPlayer ddim yn rhoi'r gwylio y data na i ni yn broblem. Hefyd, wrth gwrs, mae algorithm y BBC yn tueddu i fynd â chi os chi'n gwylio rhaglen drama Cymraeg i drama o unrhyw iaith. Felly dwi'n ddim yn helpu chwaith. O gwmpas newyddion, dwi yn credu bod pluraliaeth yn broblem yn Cymru. A un o'r pethau dwi wedi bod wrth cefn yw, pan ddes i mewn i S4C, o rhywfaint o sylw ar newyddion yn ddim lot, o'n i jyst yn dibynnu ar BBC. Ond ers fi wedi bod yma, mae dan ni 6 newyddiadurwr yn gweithio S4C nawr, mae fi pennaeth newyddion. A be ni wedi gweld, yn enwedig yn ystod y cyfnod Covid, pan ni'n meddwl, be mae pobl actually eisiau o S4C? A beth nhw eisiau oedd newyddion really lleol, oedd yn gymwys, oedd yn fodern ac oedd yn wir, wrth gwrs. A yn ystod Covid, jyst i roi esiampl os mae pobl yn gweld bod werth yn hyn,
faint o bobl yn defnyddio gwasanaeth ni newyddion S4C ar-lein, lan 180% achos o Covid, ond y munud nes i dechrau heirio newyddiadurwyr ni i weithio a ailbecynnu a cael deunydd newydd yn yma gynulleidfa, a faint o bobl oedd yn edrych yno gwasanaeth newyddion S4C digidol ni ar Facebook, a lle lan 600%. Felly, fi'n credu mae yna rôl fel darlledwr cyhoeddus Cymru i ni gael lais sydd braidd yn wahanol beth mae'r BBC yn wneud, bod y BBC yn gwneud gwasanaeth da i ni. Ond hefyd fi'n credu mae yna rôl fi'n credu i sicrhau bod y storïau yna sydd ar ledled llawr sydd falle ddim yn cael y fath o sylw sydd angen. Mae yna rôl i S4C wneud siŵr bod ni'n dweud y storïau o'r pobl lleol. Mae'n cwestiwn penodol fan hyn am newyddion gan Rhys Owen. Dau gwestiwn, sut mae safon y droddiad newyddion, y rhaglen newyddion, y BBC fan'na dwi'n cymryd, yn cymaru efo hyn sy'n cael ei adrodd ar Wales Today? Ac hefyd, ydych chi'n hapus efo'r maint o ddarlledu newyddion i chi'n neud? Ac os ddim, ydy hwn yn fater ariannol lle fydde mwy o arian yn ei ddiwalliau? Mae mwy o arian wastad yn helpu. Sy'n ymheuaeth y byti ni. Fi'n credu bod y rhaglen newyddion yn dda iawn. Mae fe o leia beth sy'n dweud yn cystal a Wales Today. Beth sy'n ni bendant yn dweud ni. Felly fi'n well? Wel, mae Wales Today yn rhaglen da iawn. Mae newyddion yn dda iawn. Na i jyst adael e fyna. Diplomyddol iawn. Un o'r pethau, dwi wedi bod yn gweithio efo Ger y byti hwn sydd yn rhedeg yn gwasanaeth newyddion ni dros y flwyddyn diwetha. A byti beth yw camau mae rhaid i ni wneud i rili sicrhau bod ni'n rhoi gwasanaeth gorau bosib. Ges i ITN mewn tua blwyddyn yn ôl, achos maen nhw'n, ddim yn siŵr faint o bobl sy'n deall, maen nhw sy'n gwneud gwasanaeth Channel 4, Channel 5, hwnnw'n yn dda iawn. Ges i nhw fewn i wneud arolwg o byti beth y gwasanaeth digidol newyddion da yn edrych i Gymru. Ac ar sail yr adroddiad na, dwi wedi bod yn buddsoddi mewn newyddiadurwyr ac ar llwyfannau, a bydd mwy o newyddion yn dod o ni, a beth yw'r ffordd dyn ni'n mynd i y camau nesaf y gwmpas newyddion yn y misoedd i ddod. Ond i'n falch iawn o gweld bod ni wedi cyhoeddi'r gwaith ni'n gwneud efo golwg. Sa'n credu bod fe'n rôl i S4C jyst wneud popeth erbyn ei hunain, ddylen ni weithio efo partneriaid sy'n bodoli. Ond fi'n credu mae newyddion yn bwysig i PSB, BSM, beth bynnag ti'n ma'n galw ni. Achos os na mae corff fel S4C yn gallu cyfleu gwasanaeth sydd yn unigryw i raddau ac yn wir yn dod â stori'r wlad i'r cyhoedd, wedyn mae'n gwestiwn beth pam ni yma. Wedyn cwestiwn fan hyn, Richard Martin. A fydd dyfodol S4C yn debycach i wasanaeth cyfryngau cynhwysfawr gan gynnwys gwe, rhaglenni teledu, radio, podlediadau fel fersiwn Cymraeg o'r BBC neu RTE, neu cynhyrchydd cynnwys sy'n cyhoeddi ar nifer o blatfformau digidol o ddarlledu. Nethon ni gyffwrdd o'r hwn yn gynharach, ond os na, ydy hwnna'n helpu i gyfleu cyfeiriad Owen? Ydy, yr ail mwy am nawr. Dyn ni dal yn gweithio, mae'r BBC yn partneriaid cryf i ni. Os mae rhywbeth yn dda, wrth gwrs pam bys ni cystadlu efo hwnna. Ond be welid i yw, mae'r model fewnol dyn ni newid ddydd o ddydd yn symud o comisiynu y llunol i comisiynu am bynnag lwyfan ac am bynnag rheswm hefyd. Felly, dyn ni'n cynnawr yn comisiynu rhaglenni, fel mae pawb yn nabod. Dyn ni hefyd yn comisiynu clipiau ffurfer, dyn ni'n comisiynu podliadau, a dyn ni'n lincio lot mwy o stwff fel os mae dyn ni deunydd craidd o ddrama, wrth yma gen i bodlediadau o gwmpasau, gen i cyfryngau cymdeithasol o gwmpas, un peth efo chreuon. Felly mae popeth ddydd i ddydd yn clymu at ei gilydd llawer mwy. A dyna ble mae eisiau awstrwythro ffordd mae S4C yn gweithio, ond hefyd y sector hefyd. Cwestiwn un gan Gareth Williams. Fe ddwedodd cadeirydd newydd y BBC wythnos diwethaf ta'r ffi drwydded yw'r least worst way o ariannu'r gorfforaeth. Ydy hynna wir am S4C hefyd? I raddau odi. Yn ei graidd, mae'r licence fee, it's a regressive tax. Dyw hwnna ddim yn berffaith o bell ffordd, ond mae S4C wedi cael ei ariannu mewn sawl ffordd. Gaethon ni ariannu, os mae pobl yn cofio, mas o lwfans o hysbysebion y PSBs eraill, blynyddoedd maith yn ôl. Dyn ni wedi cael ein ariannu gan block grant o'r swyddfa gatre. Dyn ni nawr fath o hybrid llywodraeth versus ffi drwydded, a blwyddyn nesaf
byddwn ni'n ffri drwydded yn gyfan gwbl. Dyw e ddim yn berffaith, ond os na, un o'r rhesymau fi wastad yn gofio fel rhywun oedd yn gweithio yn llywodraeth, pam y S4C yn bodoli a pam mae ddyle llywodraeth ariannu ni. A mae fe wastad yn dod nôl i market failure, ble dyw'r farchnad i cynnyrch iaith Cymraeg ddim yn mynd i dalu am rhywbeth maint S4C. Ac os bod ni'n penderfynu mae eisiau angen i wasanaeth fel yna, ddyle'r llywodraeth i ariannu fe. Sut, dwi yn cytuno fo Richard, yn edrych ar opsiynau i gyd, subscription, ble mae universal obligation yn dod mewn, os mae subscription, dwi just ddim yn gweithio. Felly'r unig ffordd sydd yn gweithio, a'r rheswm mae pobl heb newid yn y gorffennol, yw y ffi drwydded. Beth am y syniad yma o ddatganoli darlledu o Lundain i Gaerdydd, fel bod chi'n siarad gyda rhywun sydd yn cynrychioli etholaeth Gymreig ac yn arweinydd ar Gymru yn hytrach nag yn trafod gyda Oliver Dowden yn y DCMS yn Llundain yn dyfodol ni a cael yr arian yn uniongyrchol gan yr Senedd yng Nghaerdydd? Wel, yn gyntaf, dyn ni'n rhan o'r ecosystem yn Nghymru yn barod. Dyn ni'n trafod yn rheolydd Ebrill Thomas, y pobl fel hyn. Dyn ni'n rhan o'r pwyllgorau, dyn ni'n gwneud siŵr bod ni'n rhan o'r uchelgais o'r miliwn o siaradwyr pethau fel ni. Felly, dyw e ddim rhyw fath o system ble dyn ni'n canu at liwt San Steffan a ddim yng Nghymru hefyd. Fi'n credu, fi ar record o hyn, fi'n credu mae manteision ac anfanteision o'r ddau system. Yn enwedig fel mae'r byd yn newid yn ddigidol sy'n mynd yn mwy bydol na just gwledig. Ond dyna agwedd ni. Byswn ni'n gweithio dan pa bynnag cyfundrefn mae'r gwleidyddion yn penderfynu, ond mae anfanteision a fanteision i fe'n yn amlwg. Ond ydy e'n od trio cael rhywun, Sais, sydd yn rhedeg adran yn Whitehall, Oliver Dowden, a Cyngellor y Trysorlus, sydd â lot o gryfderau, ond dyw adnabyddiaeth o'r iaith Gymraeg a diwylliant Cymru ddim ar y rhestr yna sa'n credu. Ydy e'n od, mae gyda nhw i chi'n trafod, chi ddim hyd yn oed yn trafod gyda ysgrifennydd Cymru, dyw Simon Hart ddim hyd yn oed ar yr ohebiaeth mae chi'n gael ar y funud. Ydy hynny'n od? Ti'n gweithio beth sy'n o flaen ti. Felly, dyn ni'n gweithio fo Simon Hart yn amlwg, yn rhan o'r un ffordd dyn ni'n gweithio fo David Ellis Thomas. Mae'r perthynas efo Oliver yn dda, a hefyd John Whittingdale. Rishi Sunak i fod yn deg iddo fe, nath e gyhoeddi help i ni achos oedd ni problem o'r taw tua flwyddyn yn ôl. A fe nath e weid yn y datganiad bod e'n gweld bod S4C yn rhan anatod o'r system Gymreig. Felly, mae rhaid ti weithio beth sy'n o flaen ti a dyn ni wedi sicrhau bod yn y llefydd cywir, mae negeseuon cywir yn cael ei rhoi. Mae'n gwestiwn wedi dod mewn fan hyn gan Lina Fahad. Mae gan S4C dyfodol disgler, meddwl hi, ac dwi'n gobeithio y bydd yn dod yn fwy cynrychioliadol o bobl Cymru gyfan. Pa gamau sy'n cael ei cymryd gan y swyddog amrywiaeth a chynhwysiant newydd i chi newydd i ffynodi hi wrth gwrs. Pa mor bwysig yw hynna a pa gamau allwn ni weld yn deillio beth fydd i maes llafur hi? OK, gret. Diolch yn fawr. Fi'n credu mae dyfodol disgled i ni hefyd. Ond i ddim yn hapus a gymaint o'n i'n... Fi'n meddwl bod S4C ddylen ni fod fel drych i'r gynulleidfa. A mae gynulleidfa Cymru wedi newid. A mae rhaid i fod yr un mor perthnasol i rhywun o Rhydaman sydd o dras Indiaidd i rhywun o Wyn Cymreig sy'n byw yn Aberystwyth. Achos dyma'r gynulleidfa ni. Felly dyn ni wedi bod yn gwneud pethau fel pawb arall dros y blynyddoedd diwethaf, ond ni ddim yn meddwl bod ni'n gwneud digon o progres y pethau. Felly nath Nia Edwards Behi ymuno ni mis diwethaf, hi yw swyddog amrywiaeth gyntaf S4C eriod. A peth od, cyn i fi wneud y sesiwn yma, nes i sesiwn staff dwi'n gwneud nhw'n wythnosol, jyst bod pobl yn deall beth sy'n ymlaen. A nath Nia sesiwn yn ystod hynny. A be mae wedi bod yn gwneud dros y mis diwethaf yw mae wedi bod yn trafod efo comisiynwyr, a beth i gynlluniau nhw a falle sut i wella amrywiaeth ar ochr sgrin a hefyd tu ôl y sgrin. Ond hefyd, dyn ni'n mynd i greu bwyllgor fewnol hefyd. Mae pobl yn dod at ei gilydd i geisio sicrhau bod ni'n deall beth yw'r heriau. Be licen ni weld yw jyst bod ni'n ddrych. Bod ni yn gallu ymateb i beth sy'n o flaen ni yn y wlad a bod siawns i bawb fod yn rhan o hynny. Pan ddes i mewn i'r sector, mae yna lot o bobl, lot o bobl sy'n berthyn i bobl yn y diwydiant ma ni'n deall ni. A un o'r pethau dwi yn bendant eisiau gweld yw mwy o pethau fel social mobility, achos fi'n credu mae'n bwysig.
Mae gas gyda'i godi hen grachen o stad, ond pam ni'n sôn am syllla lle mae arian yn bryn, i chi wedi profi bod chi'n gallu gweithio o mwy neu lai bob man, gallu comisiynu'n hyblyg, bod y cynulleidfaoedd i raddau allan o Gymru, o edrych nôl ar hwnna nawr, oedd e'n gam hirt yn y bôn i roi gymaint o arian, adnoddau, egni, ffocws mewn i symud o un pencadlys mawr ffisegol yng Nghaerdydd i bencadlys mawr newydd corfforol ar gyrion cyfyrddin. Nid oedd hwnna'n wastraff ar egni creadigol ddyle fod wedi bod yn ffocysu ar yr holl bethau ni wedi treulio'r awr diwetha yma ni trafod yn ytrach na mewn adeiladau. Fi actually yn meddwl bod ni'n eitha ffodus yn ffordd. Os ti'n meddwl bod ti, be ni wedi dysgu dros y 9 mis diwetha yw bod Ivory Towers, swyddfeydd mawr, efo llawer o bobl yn nhw, they're a thing of the past. Mae'r ffordd mae pobl yn gweithio, a fydd y ffordd fydd pobl yn gweithio yn y dyfodol yn draw wahanol. Nawr, mae'r ble ni wedi symud i gyfyrddin yr egin, mae fe lot llai na beth oedd dynnu yng Nghaerdydd. Felly, un o'r pethau nes i fuddsoddi fel sones i reit ar dechrau oedd, wrth wneud nes i fuddsoddi, oed, ni'n mynd 7 milltir ar y ffordd i gyfyrddin, a gaethon ni groeso ffantastig fyna, ond mae rhaid ni weithio wahanol. Dyw hwn ddim just lift and shift yn union be ni'n mynd in i union be ni'n ei job yna. A dyna pam nes i fuddsoddi, mae'n lot o waith efo'r staff, y beth i y ffyrdd newydd o weithio'n hyblyg. Y fath o bethau mae pobl wedi ymdopio yno yn enwedig yn y flwyddyn diwetha, ond wnaethon ni dechrau ar siwrne yma 2 flynedd yn ôl. Felly, bys ni'n weid, o'n i o flaen y gad, falle trwy ffawd, ond y ffaith bod nawr bod ni swyddfa sy'n lot llai yn gyfyrddin, sy'n cael ei ail-bwrpasu fel ni'n siarad heddi, i gael mwy o le i bobl cwrdd fel tîmau, yn lle bod just desks, yn peth positif. A mae'r ffaith bod S4C, mae dyn ni lleoliad yn Gydydd, mae dyn ni lleoliad yn Gyfyrddin, mae dyn ni lleoliad yn Gaernarfon, mae hwnna'n bwysig i fi. Achos y diwedd dydd, dyn ni ddalledwyr i'r genedl, mae rhaid ni gallu dangos bod ni yn fuddsoddi o gwmpas y wlad. Yr un ffordd dyn ni'n gwneud efo cynnwys ni hefyd. Owen, dyna'r cwestiynau i gyd gyn bawb arall, a wy'n credu bod ni wedi mynd trwy faes llafur go eang, felly diolch yn fawr iawn am damser di ac am siarad yn onest iawn gyda ni, ac gobeithio bod pawb wedi gwerthfawrogi yr sgwrs a'r eglurhad o'r strategaeth o fwrw ymlaen. Ac un cwestiwn olau gyda i fel rhywun sydd yn cyflwyno rhaglen wleidyddol ar y sianel, be fydd nod y sianel o ran yr etholiadau pwysig sydd yn dod yng Nghymru nawr, a fel rhywun sydd wedi gweld tu fewn i di-hywel a'r Senedd yn ogystal â'r tu fas, ydych chi'n credu y bydd yna newid am y tro cyntaf yn yr patrwm di-dor yng Nghymru, mae un blaid sydd wastod yn arwen wrth y lliw? Just dim crystal ball, dy fi, mae rhaid weid. Mae fe'n amser diddorol iawn. Fi'n credu mae hwn yn, dyn ni weid hwn pob tro bod pethau falle mynd i newid. Mae'r llafur wedi bod yn amser hir, mae'r bleidiau eraill wedi gweld rhywfaint o tyfiant, ond politics is a funny thing, a fel mae'r ddau ni'n gwybod, allai pethau newid fel yma. Felly, gen i weld beth ddigwyddydd, fydd yn etholiad fel dyn ni heb gweld o'r blaen wrth gwrs efo Covid, a fi ddim yn siŵr sut fydd hwnna'n effeithio yna fe, ond fydd yn diddorol. Ardderchog. Diolch yn fawr iawn, Owen, a diolch i chi gyd am wylio, ac diolch i'r sefydliad Materion Cymraeg, a nôl atoch chi nawr falle Auriol. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Thank you very much indeed, Guto and Owen. Fascinating conversation. I shall look forward to listening back to it again and again. And thank you very much, everybody, for joining us this afternoon. Diolch yn fawr.